Bonswar, nou bann aktyalite sportif, byenveni pour swiv. Parey lannen pase, Komite Lorganizasyon pour Lafet Nasyonal ti organiz konpetisyon Unity Relay. Ankor sa lannen, pour en lot edisyon sa levennman. Lo Mahé, sa aktivite pou fer le 1 Zen. Tou distrik i ganny envite pour partisipe. Sa lakours pou konmans obor Dojo Roche Caiman apartir 7 er bomaten. Bann partisipan pou kouver 100 kilomet. Kordinater Unity Relay, Giovanna Rousseau, i eksplike. Pour sa relay, so nou pou konmans la. Tou dimoun parey labitid i konmans la. Me selman semen sa kat premye dimoun ki abitye tay zot tousel. So pour zot semen i pou sanz en pti gin. Akoz dernyen fwa nou ti konmans Stad Popiler, me parey mon dir la, nou pe konmans Stad Linite. Alors letan nou konmanse la, tou dimoun i pou tay ansanm avek sa enn dimoun ki li i pou pe taye ziska dan krwaze Lari Angar. Be bann larestan dimoun, parey labitid, zot pou swiv, zot pou taye ziska kot roundabout la menm, La Roche Caiman, apre zot rantre dan zot bis. Ler zot rantre dan zot bis, zot bis i al anmenn zot direkteman kot bazar L'Anse Etoile. Tandis ki sa enn dimoun ki li i pe tay premye, li i desann la, Bois de Rose, apre i fer semen devan Cable and Wireless, apre i ale ziska anvil St Paul, i mont Lari Royal, Quincy Street, e i arete kot junction, kot Lari Angar. E la, en lot dimoun, sa dezyenm kourer, i pran, e li i pou ale, i pou taye ziska kot biro DA Mont Buxton. E lot, i pran la, i ale ziska kot Airtel Perseverance. E apre sa dernyen dimoun, li ki sanze, i pran, i pou ale ziska kot bazar Anse Etoile. Ler i ariv bazar L'Anse Etoile, natirelman osi pou annan en dimoun la. So sa dimoun ki la, i pran, i ale, e aprezan la, i menm lalwa parey toultan, zot taye kantite distans ki zot oule. Ler zot fatige, zot lev lanmen anler, lot i sorti. Tou sanzman fodre i ganny fer dan zot transpor, dan bis. Napa sa zafer ki zot pou met dimoun lo semen apre enn i vini. Sel dimoun ki lo semen, se sa kat premye ki pran. E letan zot ale la, semen nou ale Glacis, Beau Vallon, zot pou al Bel Ombre ziska La Scala. Letan zot fer letour kot La Scala, zot retournen, zot vini Beau Vallon, St Louis, e zot desann anba pou al Victoria, so ziska junction Bel Air. Bel Air zot monte, zot ale Sans Souci, Port Glaud, e letan zot ariv bor lanmer Port Glaud, la zot pou ale ziska Port Launay. Port Launay zot vire, zot retournen, e la zot desann, zot ale, zot al Grand Anse, Grand Anse, Anse Boileau, Baie Lazare, Takamaka, tou lakot, zot desann ziska Airport, Airport zot pran vye semen Cascade, Cascade zot desann Plaisance, Mont Fleuri. Ler zot ariv kot roundabout Mont Fleuri, zot pran semen Riffned Jumeau. E la, i pou annan en dimoun ki pou pran osi la, akoz sa dimoun ki sanze la, li i pou tay toudilon ziska fini la kot mon ete. Tandis ki bann sa bis, avek zot bann dimoun ladan, bis i ale i anmenn zot kot roundabout Roche Caiman, e la i larg zot obor semen, e prezan zot esper zot dimoun vini, zot tay avek ziska la. So, an ka ki sa enn tayer, dernyen runner, i war pour dir annan en lot ki obor li, i anvi kontinyen tay vit pour li ariv la, zis pour li ganny son pozisyon. So, i kapab fer sa, apre i a retournen, i al zwenn son lekip, apre zot a vin ansanm. Me selman se sa enn avek son wristband ki ganny konte. En pti pe kantite dimoun dan sak lekip zot sipoze annan? Maksimonm i 20 dimoun. Zot kapab annan pli pti gin 18 si zot oule, me selman maksimonm i 20. Prezan sak distrik, sak lekip i bezwen donn en official. Me selman zot official i pa pou avek zot. Zot official i al avek en lot lekip pour tir sa bann zafer ki enn in vole, enn in vole. Bann team, zot annan drwa annan de transpor. Sa enn ki pli gran, either en bis ouswa en pick-up. So li i pe anmenn tou dimoun ki pou sanze, ki fer sa sanzman. Sa enn loto, apre zot kapab annan zot en loto, sa loto, li i anmas, akoz i annan dimoun letan zot fini taye, zot prefere mars en pti gin pour degourdi lipye. So li sa enn dezyenm loto, i anmas zot, e apre la i drive, i anmenn zot kot zot bis ouswa kot zot pick-up. Pour Ocean Version pour Inner Islands, sa pou fer son weekend answit, presizeman Dimans le 8, kot bann partisipan pour ale La Digue pour an aksyon lo Praslin. Lakours pou konmans lo Lasose Ero e i pou konmans 9 er. Diferans sa lannen i ki i pa restrikte selman pour bann lekip par distrik, zot pou tay en distans 38 kilomet. Praslin osi, i vin menm parey ki nou ti ete lannen pase. Zot, nou pou konmans, anyway, Mahé i konmans 7 er bomaten, e tandis ki Praslin, li i konmans 9 er. 9 er akoz lekip La Digue, zot bezwen desann dan bato, so letan ti'n ganny sa premye bato, alor sa nou konmanse 9 er. So nou pou deor kot Ero, jetty Ero, e i konmans la. E la ankor, tou dimoun, zot osi, zot pou annan kat dimoun ki pou'n fini ganny plase lo semen. Par egzanp, i pou annan enn kot ex Tante Mimi, Casino. Apre, i annan La Réserve, i annan tou bann dimoun, letan zot konmanse, larestan ki pa lo semen, zot konmans ansanm avek zot dimoun ki pe tay sa premye bout, e zot taye ziska kot Barclays Bank, apre la zot rantre dan zot transpor. Zot transpor, i pou al direkteman apre, i mont par Vallée de Mai, kot i al anler kot Chez Raymond, akoz zot pou al zwenn zot dimoun laba. Tandis ki sa enn premye ki ale, li i sanze kot Casino. Apre dezyenm i ale ziska kot La Réserve. Trwazyenm i ale ziska Anse Boudin, kot lasapel Anse Boudin. E sa lot li, Anse Boudin, i ale ziska Chez Raymond. I mont anler Chez Raymond. So, Chez Raymond osi, nou pe demande ki bann transpor zot pa desann akoz sa semen i en pe etrwat. Nou demande ki bann transpor, letan zot in larg en dimoun laba, zot desann en pti pe lo main road, zot ava esper zot team. Apre la zot kontinyen. So, letan zot pou ale, zot desann Grand Anse. Grand Anse zot ale, zot mont Vallée de Mai. Vallée de Mai zot desann ankor Baie Sainte Anne. Prezan Baie Sainte Anne la zot pou al Consolation. Consolation zot ale ziska Grand Anse. Ler zot ariv kot legliz Sen Matye, la zot debarke, ki bann dimoun ankor, zot esper zot dimoun, zot tay ansanm. E i fini lo laplenn Grand Anse. E ankor laba, parey isi ki NSC pou pe organiz aktivite isi Mahé, laba osi le 8 pou annan aktivite ki pe ganny organize pour tou dimoun. Koumsa, letan sa i fini, ki pou dan apepre midi edmi koumsa, normalman, si nou get parey lannen pase. Alors, letan zot a vini la, i ava annan bann aktivite ki pe ganny fer Grand Anse. I pou annan en lekip sorti La Digue, en lekip sorti Baie Sainte Anne, en Grand Anse. Me apard sa trwa lekip, tou le de zil zot annan drwa fer ankor lezot lekip si zot anvi. Me selman zis sa ki enportan se zot bezwen meet deadline. Akoz trwa lekip, i fer li pa tro, i pa met sa laganm parey Mahé i annan. Alors, pour laba, nou pe les zot anmenn bann lekip an deor, parey bann lorganizasyon. Wi, i pou annan pri larzan ki bann lekip pou gannyen, Mahé, apre lo kote Praslin, selman i pa menm parey, akoz Mahé, zot pe kouver zot 100 kilomet, tandis ki Praslin La Digue i zis 38 kilomet. So, son sonm i pa parey. Me selman mon krwar zot pou happy avek. En mwan in pase e lekip sport i propoz ou bann size dan nou progranm Magazin Sport parey labitid. Enn bann size i konsern beach soccer, kot nou dekouver en pti pe plis zenn zwer ki'n partisip dan Lakoup Mondyal FIFA Beach Soccer 2025 ki'n fer Sesel, l'ANLBB. Konmans avek lekol, 2023, ti vin premye konpetisyon la avek lekol. Apre an 2024, ankor menm lekol menm. Apre, mon krwar i annan bann tim menm ki'n war mwan pe zwe dan, pandan bann letan MLUH, mon'n al fer zis en lantrennman ek zot. Apre, Coach Gerald in kriy mwan pour vin zwe World Cup. E ou pou kapab swiv nou progranm Magazin Sport lo SBCN apre meteo. Bilten i termin la, nou pran ankor sport apre meteo. Sa pandan nou progranm Magazin Sport, parey mon'n dir ou pli boner lo SBCN. Ti en plezir pour avek ou.